Ju ju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Bebon lok, video bo start guribar agedi tomare mui hobor dong, Chakma Musical Industry se ganon YouTube channel o ganon bekkun mane tumi online store ot available peba, OTT platform ot. Tar mane tumi ikkunu reels banei pariba unlimited. Facebook e, Instagram reels banei pariba, as well as se ganon tumi mane hello tune ot thoi pariba. Icche video bo olode sigon gurinei ekkan teaser video mane mui review gurim, tar poredi ekkan update o di dim se video bo regarding. Tore Hai No Pele, bebon lok, Tore Hai No Pele, iyan olode mane ganno nangan, jibe nahi teaser an already release oye, Chakma Musical Industry se YouTube channel ot. 28 tarigot release oyede ei teaser an. Te teaser an ekkana guri degiyon. Nayok nayika, tara actor, actor un tara mui first time degilung, actor bo olode Dangu Millennium Chakma, ta nangano Ingreji nang, thik age? Tar poredi mile bo olode Dangubi Firisha Chakma, tarar ekko gan icche parapang mui, siddur mane iye nei. Anyway, tara dijonar ibe mane gan, tara dijon acting gocchon, ekkana guri degiyon mui mone gorong dol ekka scenery type guri degiyon, ganno romantic. Te ganno likke goja diye aro nije giye, te olode Dangu Sujay Chakma. Te mui degilunge recently te sangadik gurine talented age. Te ama jiun nahi talent agon, te mui personally sunore sangadik gurine appreciate gorong tara, te mui mane patturu turu janang. Tar poredi ta loge tare mane tare help gocche, tar loge mane join gocche milebo Dangubi olode Sukiti Chakma. Te mile singer bo olode te. Te Sukiti Chakma honna, te Dangubi Sukiti Chakma te already mane te acting gore. Bizu Melat se ganot o te acting gocche, thik age? Te sikkuri aro Mon Muro Pari sikkuri gan agon. Te se te hokko ganot te acting gocche, as well as te aro gano giye. Thik age? Age puron gano giye, te ikkunu aro tare degilunge latest ei ganot o tar contribution age. Senotte tareyo mane otalle patturu turu. Te music dede olode Dangu Rupen Chakma, thik age? Barini dol peyong mui Chakma ganor mane music mui first time dol peyong, karon audio bo, MP3 bo mane moi di icche, mui suni peyong, sangadik guri dol age, mui guarantee dim, hintu earphone ot mane dine tumi suniba sangadik guri gom lagibo, ekdom unique mane tara voice uno dol oyon, as well as ganno bekkani dol oye, composition sangadik guri oye, music o dol oye, hamakkai guri monot puribo. Mui ekdom mane sangadik guri mane mui huji, karon jekkene full music video bo mane tumi seba, sekkene tumi more janeyoi. Ganno OTT platform ot available thebo ei ganno, thik age? Agedi ganon bekkun siyon available oyon. Te ei ganno hamakkai gurinei mane tumi reels banei pariba Facebook ot, Instagram ot, tar poredi online store ot bekkunot theba, Apple Music, Gaana, Wynk Music, JioSaavn, tar poredi Amazon Music, Spotify, seni tumi suni pariba. Aro sittun bej dangor jinis olode mane ama Chakma ganon ei ganno tumi mane tomar nijo phone ot mane tumi ringtone thoi pariba. Tomar huji ringtone thoi pariba, siyen free of cost. Hono ek tenga charge no goriba, thik age? Teaser an motamoti thik age, ta siddur do hono buji no pare, teaser olode ekkena guri jemen mane hoda age debo, je mane boibo bile mane puro judge no gorana cover an sene se, thik age? Je mane poster dile mane se poster an video bo mane puro film bo mane Bollywood ba Hollywood film dol obo, dol obo hobor pa no jai, thik age? Te sele te mane buji pare. Te full music video bo ele mane ami buji parong. Audio bo hintu mui guarantee lom sangadik gurine dol age, thik age? Sangadik gurine. Video bo mui siddur hoi no parim karon mui no degong. Te let the music video come out, te ami mane mui sekkene arek bela review gurim. Te ikkunu tomare hoi dong mui full music video bo homole release obo ba homole nigilibo. Full music video bo release obode olode tomare 9 tarigot, November mas 9 tarigot, mane benjettun dhuri bile song jiguno somoyot mane as per time availability sen release obo. 9 tarik mane sunibar porotte, thik age? Te bebon lok icche music video review aro update iddur jani gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba. Ar judi channel first time icche de oi, sale tomare hujuli gurim duye gurinei ekka channel subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, sekkon pojjonto gome thakko, bye bye, take care.